Aja Manipurli shokda khalei otshot, dharma ngateoda, yur jat ngateoda, azak ngateoda, ningphanin ngateoda, khangamar kala kakharam chiwui alung chili yuishat yangshat ngasālaga shim meithot tāmida khalei, property siyakha sāshimānmida khalei, kala chili langmeikharda ithum mikumo akha sera da, Varewui yangkatāli, Varewui miktāli ithum akha lākasei, Varewui pāngthemna sei, ithum hi Varewui creation lākasei kachi chi khikhala maphaningvārarla, kala dharma khalei akhawui micham masāla, manglā eina tangda khuimilaga mi kachungkha shimānda khalei, wukhananglāk kahai, ngasheilāk kahai situation na. Ithum Tangkhulnaobing kala North East naobing city li kazat chitharanlila, ithum hi azakla ngateihao, kala ithum hi dharma khangateiyana jihao, ningphaninla culture la katonga ngateihaoda, kala ithum minority sāluihaoda cities li kazat tharanla, ithumbing hi miyur kateibingwui eina, dharma kateibingwui einala kachipat samphang kahai mi ngasāser sālapai. Hakmeida, teomeida, degree chi ngateisālala, ithumli amingpho eina chakshida phokkhamila, kaikhali apāng eina tangda raise sālaga, kaphemikahai, shaomikahai, even to the extent of rape sāmikahai, murder sākahai case kachungkha lei. Marakhali mikumo sākachang haoda, hithāda sāmikahai chitharan nganuimeilaga, marakha pingpangmeida khalei atamliva, unglaga, thingung masinglaga bazarli thāda zatlaga, mayangnao kathei thei tongli thāda ngaphit kachup tāra dala phaning kaji atamla ngavai. Dukanla thāda ngaphit khayang mingkānhaora da, city li kazat tharan ithumli kachipat chi maphungrarmada. Mikumowui khangashei kaji chi, china. Vareshinaobinglila cities kachungkhali, apam kachungkhali, rekrek kahai khararchan ithum makashā maningmana. Church thotda khami, ithumwui lan thotda khami, shim thotda khami, chili langmeida, pastors kaikhaliva, o, kachikathā Vareshinaobingliva, agaharawui mangāli, naomayara ngarāwui mangāli, apreivali, azarvali rape sākhami, preinao nao khavaili eina tangda, ao sāthatlaga, ao kramkhailaga, naoli eina tangda ngapothat hi chi khararchan shai. Manganāngailākmana. Kala mikumo sāhaoda malung ringlāka. Athut khuingai chi mikumowui ning rāpai china. I Vareshina kajila malaingai kajina. Varewui leikashi chila malaingai kajina. Kala ilila, alila, kazikpa chilila, kacharpa chilila, brown pa chilila, dark sākhameipa chilila, katonga hili Varena awui zakyui khuilaga semma kaji hila malaingai kajina. Malung khavātpa china, athut khuingaipa hina. Ithum pluralistic society li, dharma kachungkha, yur jat kachungkha okthui kharum alung hili, na i Vareshi sākhangatha akha sāda, kathāda okthuirum ngayi, okthuirum rānra khala kaji chi, aja ithum katongali machuk ngasakngai. Chieina ina ajava iwui sermon hi, Christians in Pluralistic Society. Christians in Pluralistic Society da haida lei. Aja ina nganingda khalei hi, Vare, Avā, Anaomayara, Manglā Katharawui huikhami kala awui leikashi chi theishing kakhui vang eina i awui sākhangatha akha sāda aja hili nganingda khaleina. Rāzangda khalei ngasotnao nathum saikorala, kala apam ngatei ngateida ringda khalei Vareshi saikoranala, Jishuli shitkasang mangā chiwui vang eina i awui raona, i awui sākhangathana da rāserda lei kaji shitsanga. Ithum chiwui alung chili Vareshi akha kathāda sāda, dharma yur jat kachungkhawui alungli kashunglāk eina ringngarumra khala kaji hi teomeikha machuk ngarumsa. Mathang mazatvārangakha, hikathā phākhamataiya atam, aman saklāk kahaiya pulpit hi ili chikākhami vang, ithumwui khayāshi khangayi Reverend Yarngam Muivah ithumwui pastor, awui co-workers bing, kala church wui kathāna khararnao nathum saikorali iwui ningkashi phongshokda lei. Chieina ngasoda, i Bangalore hili katam kasui vang hunnakha rāpamlaga khamatui hi hina khanaowa ngasāhaora. Hunnakha hili rāpamda leilaga, ili leishimida Women Department na, Youth Department na, kala church wui kathānbingna atam atamli ili pulpit la chikāmilaga matuikhavai atam miching kaji vang, ningshi kachangkhat kho kaji hi wuklungwui eina phongshokngai. Ishi shimkhurna hiwui eina Bangalore chiholaga zatthuihai sālala, nathumli phaningungchingra, leishilāk eina, kala seihā sāmingarokchingsei kaji chi hāngngai. Ina mathang mazattarangka, Tangkhul tui makhantuibing vang, makashābing vang, shapshi tui eina shilāk eina hāngmingai. Before I go further, I would like to briefly give the gist of my sermon for the sake of non-Tangkhul friends. I have kept the title of my sermon as Christians in a Pluralistic Society, where every religion proclaims that their faith is an absolute truth, where every communities thinks their culture and their traditions is the best. And they felt, every community, cultures felt that their looks is the best, their attires is the best, and everyone thinks the others are worse than ours. Where we are living in this kind of community, a pluralistic community, how do we present ourselves and how do we present our gospel is a very challenging question. Indeed, how we present without provoking them, or how we present by understanding their sensitivities and their sentimentals. And most importantly, understanding God's true love and representing that love in this kind of pluralistic community is a very core thing as a disciples of Christ. We must, as a true disciples of Christ, represent the gospel, the good news, in an appropriate way, in a right way, without hurting their sentiments. And I believe how we can do is by representing the gospel of truth in love and in kindness and with the perspective, with the approach, with the aspect that we live together in peace and harmony. Chieina, ina chieina ngarumda achonthang hapta khani kathum kachangkha thuihaira. Manipurli viral video akha kazat nathumbingna maphaningungsāni khala. Reverend Ramanandana kachikathā gospel event akhali lecture sā kaji eina, awui tui matui chili, awui ningrinli khikha chakkashi, kala hurt sākhavai mazangsālāklapai. Kha awui tui matui chili, kachikathā dharma, kachikathā community na maringphāthuda hurt sāhaoda, kachungkhana protest sālaga road khamarat kachungkhana, YouTube viral kazat theiralapai. Ithum hi dharma yurchat kachungkha ringkhangarum hili, tui matuili, shanvai chonvaili, otsakli, ning ashar pharungki kaji kachungkha leidalei. Ithumwui khamashung khamatui chitharan, khamashung hina hurt sāhaida, kaphā tui kahāng chitharan, leikashi tui kahāng chitharan, leikashi tui hina hurt sāhaida, provoke sāthuihaida, yangkashi ngasāthuihailaga, meeting point mangavālui kaji kachungkha shokpai. Ithum hikathā hili Vareshinao akha sāda ning ashar pharungra kaji hi latluida remind sāngai. Alicia Perry hoda, a hi Daily Bread, Michigan, US li receptionist akhana da hānga. Ana awui interview akhali da hānga. Receptionist akhawui importance ana share sā kaji sāna. Ana hāngda, ashi office li, ashi company hili ana important sālāk kahai role ngareowa ji. Awui mood, awui ning ringkaphā maringkaphā, awui chānhan lāhan khamathā makhamathā, awui shanvai chonvai katongkha hina, ashi office li rāda khalei katongkhawui mood chi control sāi da hānga. Ana mathāda ngahānmi thanghonva, rāzangda khalei customers bing, office li attend rāsāda khaleibing hi ning ringphai, kala awui office chili yangkāda khayāshi. Kha ana ning maringphā thanghon, shimkhurli problem leihaoda ana ning maringphāla, rāda khaleibing hili receptionist pa hili first rāsamphanghaowa mo. Receptionist pana mathāda mangahānkhami chitharan, ashi company chi, ashi office chi akachang maningmana da, office china khi sālikhala kajila question masāluila, receptionist pa hina ashiwui image chi phunga da hānga. Ajina i Jishuwui sākhangatha, awui kashura akha sāda, I think, if I'm not wrong, to take this example, na i hi receptionist akha kathāna, awui disciple akha sāda kaji hi ithumli saklāk eina phaningngasakngai. Athang Azarvana ithumli text hi mathālāk eina pāmihaira. Ningshi, ina latluida pāga. Aja hi ithum John chapter 13 wui verse 34 eina 35 hi shilāk eina machukngarumsa. Latluida pāga. Chieina ina nathumli ningkhami kathar khamina. Kaja nathum akha eina akha leishingaroklu. Ina nathumli leikashi thāda nathum akha eina leishingarok phalungra. Nathum akhana akhali leikashi leiakha, nathum iwui sākhangathana da mibing saikorana theira. Jishuna awui sākhangathabingli, anao lamsong, awui ot mangā sāki kaji sāserhailaga, ara awui ot kupsanghaira da, awui khanaowa Proho phazat khuilaga, a thimilaga, a ringshokki kaji atam tharan hili, naomeithui kaji aman kasaka tui hi kahāngna. Ithumwui ramli, ithumwui shimkhurbinglila, awo ayi ngarā, ava avā ngarā, rarwuda khanang kazāda, athum khanaowa khaksui khuiuga kaji tharan, ithumli aman sakmeithui kaji, leishimeithui kaji tui hi hāngpapama. Tākam eina mangapatlākla, aja Jishuna awui ringrākahai alung chili kachungkha tammilui, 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 tammi rāshunglaga, cho, rālu iwui sākhangathabing. Ina naomeithuida, aman sakmeithui kaji ningkhami kathar akha mira kho. Ningkhami kathar ya katei maningmana. Ana hāngluishit kahai, hāngluishit kahai chi repeat rāsāluishit china. Leishingaroklu, leishingaroklu da hāngkahai. Yangkashinaolila leishilu da hāngkahai. Chi latluida, nathum akha eina akha leishingaroklu da rāhāngluishitda khalei. Laga ana hāngda khalei hi, ina nathumli leikashi thāda kaji kho. Kasāngkhamei ithumwui leikashi hi mikumowui perspective li, it's very reciprocal. Reciprocal sāi kaji pava, iwui zakyui khangarui pa chili leishingaimei. Iwui ning phaning ngarai kaja pa chili leishingaimei. Tangkhulnao kasāda Tangkhulnaoli leishimeihao. Vareshinao kasāda Vareshili leishimeihao. Ili phazat kaho pa chili leishimeihao. Ili gift nao khami pa chili leishimeihao. Hi mikumona da maningla. And to define love in a worldly perspective, everyone will define from that perspective. Love wui quotes, Google li check zangsā chieina, love wui quotes shālāngda leikasā hi, from that perspective. Chili makānshokmana. Kha aja Jishuna nali ili leikashiwui tamchitheida khalei. Ina leikashi thāda leishilu kaji hiya, I think there is something beyond. Akha beyond, thāda akha thukmeida leihaoda ana, ina kaji hi maintain kasālākda leira da ili phaninga. Ithum chi thukmeida machukngarumsa. Laga chiwui thili, leishingarok phalungra kaji kho. Hiva, chithā kaphāsa, leishingarok kaphā kho kaji maningmana. Ina leikashi thāda leishingarok phalungra. It's a command. It's a new commandment and it's a command. It's a must. Kala verse 35 li, nathum akhana akhali leishiakha, kala leikashi chi leiakha, chi maleiakha, Jishuna leikashi thāda leikashi chi maleithura jiakhava, mibingna yangrālaga, nawuili Jishuwui sākhangathana da matheimara nali. Na hi Vareshina dala matheimara. Then, what is the purpose of my life? Ina Vareshi akha sāda ringringlaga, mibingna yangrālaga nawuili leikashiwui azakla mathei, Varewui sākhangathuwui azakla matheiakha, Varewui sākhangathu, Varewui kashura akha kasāwui kakhalat leila kaji hi ithumli machukngasakngai. Chiwui vang eina leikashi chi leingarokda leiakha, na i Varewui sākhangathana da hāngra kajina. Varewui leikashi athang ina hānghaoda, ina leikashi thāda kaji hi, kateokha phaptāmeikhavai, ina point kathum khuishokra, shilāk eina, Ithum chi machukngarumsa. Khare sāda, it is very clear in John chapter 15, verse 13. Jishuna hithāda tamchitheida lei ko. Ngasotnaobingwui vang manglā chihokhami hili lāngda hakkhamei leikashi maleimana. Leikashi khilākkhala kaji tharan, leikashi hiva ngasotnao akhawui vang, mi akhawui vang manglā chihokhami. Chili hakkhamei leikashi maleimana, da hānga. Laga ana tamchithei kahai hi, Jishuna tamchithei kahai hi, Ephesians chapter 5 li pā kaji tharan, John 3:16 kapāli, 1 John chapter 4 verse 9, 10 kapāli, kala text, Bible, the whole Bible, if we deeply think about it, it all talks about the love. And the good news, the gospel, is represented by Christ himself, proven by Christ himself. A khalattana rāthikhami, awui mirin chigatmilaga, awui ngasotnaobing, awui leikashiyabing, awui yangkashiyawui vang, krush tungli awui yangkashi vang thimilaga, chigatkhami chili awui leikashi kashenga hi phongshok. Jishuna iwui leikashi thāda da hāngda khalei hi leikashi hi kathā leikashi hili kho kaji rimeithuida ithum ngasotnaobingli phaningngasakngai. Kakhaneli, Jishuwui leikashi hi khamachuk chitharan, ili Old Testament tuingashit kachamawui Jonah chapter 4 phaningngasak kajina. Jonah chapter 4 wui verse 2, 3, 4, 5 pāda khamtalāngna verse 2 li, ina text chi mapāluila explain sāka. Hili Jonahna Vareli khi complain sākhala jiakha, yanglu aja Vare, ina Nineveh li makhavā maram nana theidala chang. Ina Tarshish li yāmākahai maram nana theidala. Ina nali khareli mahāngmala. Nana Nineveh li ili vālu laga 40 days alungli, at mikumobing hi pot khangapat mirin ringngaira, sui khangasai mirin ringngaira, khali kasā, kakapik kakhayang. Vareshi dharma makhalei miyurwui acham aram ringngaira. Chieina, chili vālu. Laga 40 days li mei chihoda laga sāshimānmihaora da vāhānglu da. Nana kasoi. But I know, I know, kajina. Jonahna kahāng, ina theiya, because ina theiya kajiva, na hiva lukhamashan leikashina pemhaoda. Nawui lukhamashan leikashiya. Thāda tang awui verse li, kaja ina thei, nava lukhamashan leikashi, malung khanima leikashili nganingtit kaja, kala makaphāwui eina ning khangacheeya Varena. Na hiva makaphā makhayāwui ning hi mazangthuda leikashina pemhaoda. Ina chithāda vāhāngngailala, nava athumli masākachammara, masāthatmara. City chi masāshimānmimara. Chieina iva kakapik kakhayang, i kapā matāmala da Jonahna malungvāt chino. Vareli complain sā chino. Chithāi kajina Varewui leikashi. Jonahva Vareli Tarshish li yāmāda khalei yāmphāphā kaji maningmana. Varewui leikashi thei chakchak haoda, nathumli khonshat tāshungra da vāhāngngailala, Vareva khonshat matāmara kaji theihaoda. Varewui leikashi chi chākha leishi kajina. Mavareshi ko chiwui context li yangshi kaja. Jonahva Israelnaona kha Ninevehwuibing hi mavareshina da, hili yangshi kaja Tangkhulwui, hili ithumwui, Indiawui context li Hindu, Muslim, Buddhist, o mavareshibing ithumli chipatda khaleibing, azak khangateibing, ning khangateibing, culture khangateibingna. Athumli leikashi tui vāhānglu, nathumli Varena khonshat tāhaora da vāhānglu jilaga, vāhānglaga, Varewui malung khavātla matāluiki kaji. Iva hi kapā thāhaoki kaji. Varewui leikashi chi chithāi kajina. Laga chikathāwui alung chili, nali ili awui sākhangatha akha sāda represent sālu da hoda khalei. Kakathumali, Genesis chapter 12 hi pākha chiwui, the whole story of the calls of Abraham. Abrahamli Varena kaho hi. Abraham, zatlu, ina chitheikhami ram chili vālu. Nali ina somira, nao kachungkha somira, lansin mavātla somira, sakai mavātla somira. Nawui naotun hina nation akha ngasāra, yurchāt akha ngasāra. Kala nawui nation, nawui naotun, nawui yurchāt hina okathui katonga achikun mati vāshungda, every tribes, every nation, every tongues wui vang sokhami ngasāra ko, huikhami, iwui leikashi hi nana phongshoklaga okathui katongali ngatangphuira ko da hokhui. Kha ithumna Abrahamwui mathangli khararchan pākhayang chitharan, Old Testament wui Bible pākharā chitharan, Israelnaowui khararchan khayang chitharan, ina manguisākha, raiwui rai, yangkashiwui yangkashi, raikhai sanglaga kazei, raikhai sanglaga mi vāsākathat. Israelnaobingna rai vātālaga vāyuikakhui khararchan, chili lāngda khi pākhui to? Varewui vision, awui plan, awui mission eina divert sākahai thāda ili phaning, iwui phaningkhui. Varewui mission, vision hiva Moses kala awui naothun Israelnaobingli hokakhui. Aja na i Vareshinao sākha nali ili hokhuida khalei hiva, ithum hi reisanglaga, ithum hi sokhami aringli, atlungli ringlaga, mavareshi katonga chiliva thāda thiserhaoranu, khonchāt tāshungranu, khaina vāsāthatserhaosa, meila chuiralaga chuithathaoranu kajiwui vision chi maningsāmarāmana Vare vision liva. Kha ithumwui perspective liya kasāngkhamei china machukhaowa te, Vareshibing hi. Chithākha ithumwui leikashi hi, Varewui leikashi pa chi maningthuihaira te, complete masāthuihaira te kaji chi ili ningli phaningngasaka. Vareshiwui history machukrālala chi papamei. Jishuwui atamlila, Jishuli khanaowa ngayāli ali rātukkakhui ngayā chili, awui sākhangatha akhana khaikhuishoklaga, ali rātukkakhui shipaibingli khai eina kāyonlaga khanā yontāmihaowa te, phaningungsākha. Jishuna, "Hey, chi mathālu. Ina chikathāwui pangshap eina, raikhai eina, kazei ngahā eina sāra jini hi," jiakha kazingramwui eina kazingrao thingthing chihotālaga katonga hi sāshimānhaipai. "I don't need your help. Nawui raikhai, nawui nongmei khamathā chi darkar masāmana. Nawui malung kaping sākashi chi darkar masāmana. But love, leikashi," kajina. Varewui leikashiwui perspective hi ngateishonda lei kho, ithum mikumowui eina. Ithum ningli chi machukngasakngai. Vareshiwui history khararchan machukrā chitharan, ina kahāng thāda, centuries after centuries, it's a sad stories, very unfortunate stories. 12, 13, 14 centuries chilila Crusaders da shāda leira. Crusade, crusade da aruihon ithumna mayona. Crusaders bing hi, it is taken in a very negative connotation. Chieina kachangkhatva crusade kaji tui hi mamathāmana. Crusaders bing hina khi sākhala jiakha, Varewui vang, Jishu Khristawui vang da cross thanglaga, cross mathik khipuida, kahak eina cross thanglaga, yartui shongla, ishongla cross thanglaga, raikhailila cross wui symbol thākalaga, so Jishu vang da raimibing rālu da, manglā kayākha sāshimānmi. Muslims, mavareshi kayākha tuitālaga mi thingthing sāthatkahaina. Chiwui vang eina aja rāshungda, mavareshibing hina Vareshili yangkharinglāk kajina. Mi sākathatda mibing. Jishuwui paokaphā matuizatlaga, leikashi tui matuizatlaga mi sākathatdabing da ithum Vareshinaobingli maleishimana. Ithumwui perspective hi ngacheirānhaira. Vareshiwui history la mamathāmana. Aja rāshungda na i Tangkhulnao Vareshinao akha sāda kathāda machuklikhala, church li kathānabingna tamchithei sālala, Vareshi kathānabingna tamkachithei tharan, yangkashiyabing, evil doers, thāda, makaphābing da, Vareshi makhaningli thāda chakshilāk eina negative connotation li haimishonda lei. Laga ithum pa hiva khayuiya, khamathā pa, manglā ringkhalei pa, thāda tharkhamatheng pa kajiwui perspective li, knowingly, unknowingly ithum hi thāda develop sāda leida. Chikathāwui mentality develop sāhailaga, nawui yangkashiya pa nana, ai, thihaoranu da phaning, honda Varewui khon sāda, ai, kathābing ithumlila chi mashun makhui makhaleiya mi, ainlila makānlaga ithumli, ithumwui azar ngarā, ava ngarābingli rape sālaga murder sāda khalei mibing, as, thiserhaosi jiakha phāra da phaningda khalei, ningchuk chieina na leikashi tui vāhāngshaplākrala kaji, it's a question. Chieina ithum Vareshi akha sāda kharingwui alungli ning shaphrungra. Marakhali ithum Hindus bingli or Muslim bingli athum fanatic sānai da hānga. Kha marakhali na i Christian pa hi fanatic sāmikharhaowa te. Na i pava exclusivist sāmikharda athum eina ithum da khaimikharlaga ringda lei te. Thākha ithum dharma yurchāt kachungkha ringkharum alungli leishi khangarok, chingri eina okthui khangarum hi khuirāpailākrala kaji hi, it's a big question. Ithum perspective hi ngacheirāna. Verse 35 li hāngda khalei hi, nathum akhana akhali leikashi leiakha, nathum iwui sākhangathabingna da khuira, saikorana kaji tharan, saikorana theira kaji, saikora kaji hiva Vareshila mavareshila kazang ko. Nali yangrāda khalei katonga, nawui khongnai nana pamda khalei shim pharā chi, khongnai shim mapu, Hindu pa chila, Muslim pa chila, zangserlaga, nali yangrāda khalei katongana, na hi Jishuwui sākhangathana da kathāda theira khala kaji hi. Hili hāngda khaleina. How do we represent? Chi machuk ngasakngai. Chamlāk kahai tuina, kha India wui father of the nation, Gandhi jina hāngkahai hi, nathum phaninglapai. Gandhi na hāngda, Bible tui Jishuna tamkachithei, Sermon on the Mount hi, the most beautiful words and the best jilākda ana. Mathālāk kahai tuina jida. Jishuwui tamkachithei Gandhi na ningchāngna ji. Kha Gandhi na hāngda, kha Jishuwui sākhangathabing, awui disciples bing, Vareshibing hi, I hate them kajina. Aja Jishuliva kachangkhat leishi kaji ko. Kha nawui iwui vang eina Jishuwui sākhangathabing, kala Jishulila ningkachai haira sākha, na i hi, I think, ritlāk kahai cross phungda lei. Nawui vang eina, iwui vang eina Jishuli rāki kaji nganingkhamda lei de. Hokharā pa maningla. Are you a good receptionist? It's a question. Nawui vang eina nashi company chi maishingasakda leila? Nawui ara makatā, nawui chānhan lāhan makhung, nawui shanvai chonvai makatā, mong katā vang eina, nawui company chi chakshingasakda leila? Nawui representation makhamathā vang eina, Varewui tui chiliva ningchānglāklaga Vareshi masākhangai mi kachungkha leida leila? Ithum Varewui leikashi chi machuk kazaksa. Indian wui great scholars bing, mawon sāthuikahai kaikha, M M Thomas hi Kerala wui einana, a hi theologian and thinkers, kala activist, Nagaland lila governor sāsai. Laga a hi World Council of Churches wuila kathāna sāsai. Kala awui contemporaries Raimundo Panikkar Long, kala Karnataka wui own scholars, theological scholars, Karnataka wui eina S J Samartha. Anala lairik akha One Christ, Many Religions da kapi. Kala athumbingna perspective akha khami hi khikhala jiakha athumbingna hāngda, "There is unknown Christ in Hinduism," kaji ko. Ithumna makathei Khrista zangda khalei Hinduism alungli, Hindu sālaga Hindu alung chili Khrista zangda khalei family kachungkha lei kajina, athumna kachungkha research sālaga. Atam chitharanva, tui hiva blasphemy na hikathā ya. Hashiya ithumli tamchithei yonaora jihaida athumli church einala kakatat shoka. Kha achiva khanuithotbingna, "Oh, hili khamashung tui zangda lei kho," da research sāluishitlaga, khanuithot scholars kachungkhana research sāda khaleina athumbingna hāngkahai tui hili. Athumna kahāngpanava, Hindu kachungkha hi Jishuli shitchangni jo. Laga awui society, awui context eina, i Jishuli shitchanga, i Christian ngasāhaoki kaji kharao da, Jishuliva shitchang kaji. Kha the so-called title Christian ngasāhaoki kaji kharao da, athumwui shim chi mei rāthotda milaga ngalungkui rāthamlaga sākachamhaoki kaji, sāthathaoki kaji. Or maybe chi mathālala, athumna escape sāda yamsālala, athumwui properties katonga sākachamlaga awui mirin hi sāshimānhao. Thāda kacham kharing kashi mirin ringhaoki. Chieina village chiwui einava mayāmngaithuda, Vareliva shitsanglaga Christian makhangasā kachungkha lei jimo. And chi mathāsālala, Varewui leikashi samphanglaga ithumna mamachukvā kharawui beyond lila kachungkha leisāpai kho. Chithāsākha athum chi Vareshiwui perspective eina iwui chinaongarā maningmalala, kaji chi ili phaningngasakda lei. Athang Jonahwui khararchan chi incident akhapali chapter 4 papamli hithāda hānga. Khararchan pai ina ningchānghaoda hipai shilāk eina hāngluishitya. Jonahna malung matlāk eina, kala chotchānglāk eina lamhāng chili zatlaga, desert chili kazat atam china vāngasam khuilaga, ngayā pilaga ngathor kathui chili, miraculously thingrong akha kharshoka. Just in the one night time li. Ngayākha thingrong chi shoklaga, khakha eina thingnā phuida, theirong chi, ali khaira sāmilaga, ana, ya, thingrong hi ningkashida, chingri Varena kasā chili ngasam khuitang. Kha the next day, ana ngakar kathui chitharan, thingnā chi ngahuisai sālaga akuna shaimihaisai tang. Chieina ana thuilaga malung matlaga, kulom chili malung matlaga, ili chingri eina ngasam khui khangasakli disturb rāsāhaira da malung matda tang. Chieina Varena, Jonah, Jonah da rāhānglaga, yanglu Jonah, nawui kaphaning hiya masunai. Nava, nawui hunakhawui comfort zone chili ringphālaga, nali kateokha ringshi khaleoda nava complain sāhao, nava malung mathao. Yanglu. Ina Nineveh sāshimānmihaora ji, Ninevehli Bible na kahāng athishurda 1,20,000 population leisai da hānga. Probably chiwui context li 1,20,000 hi mayarnao mangli shānsākha, preinao san kasārnao zangserlaga lakh khani kathumla vāsālapai. It's a huge population. Ninevehwui wuklungliva chi sāshimānmihaoki kaji, wuklung mangashei china ava ringphā jida. Israelnao kasāda, mavareshibing hili sāshimānmihaora kaji ava ringphāda khaleina da. Honda Varena awui lukhamashan leikashi vang eina masāshimānmara kaji, ava malung matlaga complain sāda khaleina da. Chiwui vang eina chi Varena ali hāng kajina. Nawui chukkhamaja nawui leikashi mamashunamala da ali rākhararlaga, ina leishilāk eina semkahaiya miyur, nali leikashi thāda, ina leikashiya miyur, preinao san, kasārnao, mayarnao, sakai lan chiakha chi, Vare ina sāshimānmaraola? They are created in the image of God. Varewui zakyui khuilaga semkahaina da Varena reminder sā jina. Aja ithumna, iwui azak khangatei, iwui ningphanin eina khangateibing hi Varewui yangkashinaobingna da phaningsākha ithum nguisāpai kho. Hili leida khalei Hindu, Muslim, Buddhist, ithumwui eina ngateida khalei katonga, dharma yur jat ngateida khalei katonga hi Varewui zakyui eina semkahai kho kaji hi ningli mamalaingasakngaimana. Laga ithum Vareshi kashunglāk eina represent kasā kaji hi aman saklāka. Ithumwui perspective, ithumwui approach hi ngachei phalungra. Iva phākhameipa, ava zakshikhameipa, iliva Varena leikashipa, aliva Varena yangkashipa, iliva Varena somira, aliva khonshiranu kaji perspective. Vareshinao akha sāda, Tangkhulnao akha sāda ithum hi ngachei ngayi. Kala, quote sākha in English eina pāke. Love is a very convenient word to say, and nice idea to talk about, but the hardest to put into practice. Leikashi, leikashi, leikashi chi matui, matui phānai da hāng. Kha otsak eina kazang chitharan saklāka da hāng. Mashunga, kasakva saklāk kho. Kha Jishuna tamchitheida khalei, awui sākhangatha akha sāda ringlu da, leishingaroklu da hāngda khalei. Kala ina leikashi thāda leishilu da hāngda khalei. Kala chithākha Vareshibingna, mavareshibingna nali yangrālaga, awui zakyui theira kho. Kala awui sākhangathana da khuira kho kaji pa hi, akashida saklāk eina phaninglaga, arui ina hāngda khalei chi perspective eina yanglaga, cities alungli, nawui shim khongnai chili, nawui ot sakrumda khalei mayangnaobing chili, kathāda ringrumra khala kaji chi thuklāk eina machukngasakngai. Ithum makhaning, ithumwui azak eina khangatei katonga hili yangkashinaona da. O, ithum makhaning azak khangatei katonga hili, aruiwui hāngda khalei perspective chieina machuklaga, ithum katonga hi chinaongarāna da khuida leisākha, I think that's the right way to think. Kha, ithumwui azak eina ngateikahai katonga hili, yangkashinaona da phaningsākha, latluida Jishuna tamkachithei pava, love your enemies. Nawui yangkashili leishilu jida leida. So, either way, whatever way, iwui leikashi, iwui chinaongarāna da khuida leikha phānai, iwui yangkashina da khuisālala leishi phalungki jina. The only conclusion is to love them. And with that love perspective and approach, we have to represent ourselves as a true disciples of Christ. Let us try to represent the truth in love and in kindness and in action. Ephesians chapter 4 wui 15 li hāngkahai chi. Ithum hi khamashung represent kasā chitharan, provoke kasā, athumwui sentiments hurt kasā pa eina maningla, kha athumli chakkashi, nathumwui hi chakkashina da vāhānglaga represent kasā pa maningla, athumwui khamathā chila appreciate sālaga, athumwui eina khuikapai chila khuilaga, in kind, in love, and in action, ithum Jishuwui sākhangatha akha sāda represent sāsei kaji ithum katongali hāngngai. Varena somiranu.